Buenos días, pueblo. Hoy, día sábado, estamos aquí a 16 de enero del año 2021. Vemos aquí a doña Lucy haciendo una fogata al estilo de los años 30, 40, 50, de esos años de la revolución, preparando su abanico, su comal y su molino ahí para moler el maíz. A ver, una mirada para acá, doña Lucy, para que se haga. A ver, algún mensaje que va a cocer hoy, doña Lucy, ahí. Vamos a cocer tamales. Tamales, mira, tamales. De chancletas. A chancletas. ¿Le van a poner carne de qué? De pollo y de cerdo. ¿De pollo y cerdo? ¿Envuelto en hojas buenas o de plátano? Hoja blanca de tamales. ¿Cómo? La hoja blanca de tamales. Ah, la especial. Pozole. Era de pozole. La especial, y tienes tu fogón ahí. Y aquí tu lumbre. Vamos a ver allá donde se van a envolver. Y aquí tenemos a la abuelita indígena, Marta Morales Salomón. A ver, abuelita indígena, para acá una mirada. Acá, un vistazo ahí para la cámara. ¿Están haciendo tamales de qué? Tamales de chancleta. Ah, de chancleta. ¿O esa es la hoja buena? Esta es la hoja. Y es la hoja fina que se agarran para los tamales de masa cocida. Ándale, Lo que vale oro el sabor de ese tamale envuelto con esa hoja. Y aquí tenemos la masa. Y aquí ya la palangana donde le van poniendo poco a poco ahí. A este ya no le ponen olote porque tiene una tapadera. Aún tiene una parrilla ya. Nos dice aquí la directora de la orquesta que tiene una parrilla. Y aquí vemos ya las hojitas como las cortaron, las chiquitas. Mira, ¿y por qué le ponen doble hoja ahí? Porque tiene pañalitos. ¿Cómo? Se llamamos pañalitos. Pañalitos. ¿Verdad? ¿A cuál pañalito le llaman? ¿Al de abajo? Al de abajo, sí. Para que no se... Por si no se carrota o algo. Mire. Aquí están las personas de orgullo veracruzano. Mira. Y aquí Marta según le va a poner ahora... Ya le puso la carne. ¿Y qué más? ¿Qué le está poniendo ahorita? Su guiso. El guiso. ¿Qué lleva el guiso ahí? ¿Qué le pusieron? ¿El pasote o qué? Cilantro, tomate, ¿qué más? Chile guajillo, ¿o de cuál? Chile guajillo. Chile guajillo. Tomate y chile chipotle. Y chipotle. Pues aquí estamos ya desde un rincón veracruzano viendo a las estrellas. Para que vean allá en Estados Unidos, en Japón, en Portugal, los amigos de Perú, de Argentina, allá la amiga Lore Gómez desde Tucumán, Argentina. Y un saludo aquí de estas princesas, de doña Lucy Macrina y la abuelita indígena Marta Morales Salomón, mientras son acompañados acá de un reloj que se utilizó en el año de 1952, un reloj que estuvo al servicio del pueblo y hoy luce en el Museo de Colección Zulbarán para todo el mundo. Abrazos y más abrazos. Desde Sayula de Alemán, Veracruz, su amigo Javier Zulbarán Antonio, llevándole parte del tesoro que tiene Sayula acá y que no le han podido dar su lugar especial para exhibirlo a nivel internacional, nacional, regional y local. Abrazos y más abrazos.